Mayap a gatpanapun pu kekatamu ngan. Viva Santo Niño! Isadya tala pu ring kekatamung sarili para pu king pamagmula ning kekatamung prosesyun ngeni pung gatpanapun. So, ing pamidalan-dalan pu ring imahen atsu la pu keni king dane na ning Barangay Pescadores at lungub la pu kening main gate ning kekatamung patio at lumwal la pu ketang gate malapit king Saint Andrews. Pasibayu pu ring imahen, kasalukuyan la pung atsu keni pung street na ning Barangay Pescadores, lungub la pu kening main gate ning kekatamung patio, at lumwal la pu karin king gate malapit king Saint Andrews. At kalupa na pu ning paganakan ning kekatamung kura paroko, agkatan la ngan pu ring sabla at tuki tamu pu king prosesyun. Makiabe tamu pu king prosesyun at e mu pu kabud manlawe, lalawe king dalan, nune itamu mismu pu makiabe tamu at tuki king prosesyun. Uling iti, metung ya pung simbulu ning kekatamung pamaglakbe kayabe ning Señor Santo Niño. King mapilan pung penandit, magumpisa ya ing kekatamung kapagmasusyan ning prosesyun ning Santo Niño. At kaniting banua, apin na pu ing 44th Santo Niño Festival. Keti pu king kekatamung parokya, king pamanimuna na pu ning Kofradia ning Santo Niño, keti king kekatamung pisamban. Sound check. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Ngeni pu gampanan taya pu ing kekatamung pabitin para pu king kekatamung Santo Niño kaniting aldo kapiestahan a parangal kaya. Agkatan tala pu ring kekatamung kayanakan na lumapit pu keni kekatamung pabitin. So, ding kekatamu pung anak, ne pu, ring agkatan tamu ring anak. Aliwa pu ring makatua, ne pu, ring anak, ila pu ring agkatan tamu para king kekatamung pabitin, keni pu arapan ning pasbul mayor ning kekatamung pisamban. Makisabi kami mu naman pu kareni pung tau atsu king arap kekatamung stage na matras tamu pung bagya, uling pota pu dumalan la pu ring kekatamung Santo Niño. Dakal pung salamat. So, kalupa na pu ning abanggit tamu, we are celebrating today the 44th Santo Niño Festival here in our parish. So, 44 years tane pung gagampanan ining kekatamung festival, and it's a road to 45 years next year, ne pu? Anya, mayap a oras pu karing kekatamung kofradia ning Santo Niño. And as of now, kening listahan tamu, Hazel, pilan la ring imahen ning Santo Niño lumwal king prosesyun ngening gatpanapun? Atin tamu pung 66 Santo Niño na lumwal king kekatamung prosesyun ngening aldo. Kaya agkatan mi la pu ring kekatamung kapwa Candabeños na tuki pu king kekatamung fiesta today. So, 66 images, ne pu? So, kareta pung 66 a reta, siguru pu atin tanang atukyan naman, maski metung. So, makiabe tamu pung maglakad at makipagprosesyun ngeni pung gatpanapun. Kasalukuyan mu naman pung maka-live tamu pu king kekatamung official Facebook page, courtesy of our parish media ministry. So, kareta pung kamag-anak yu, buri yu pung idake ining celebration this afternoon. You may want to share the live streaming karela, kapamilatan na pu ning pamag-send link karela, keng pung kekatamung official Facebook page a San Andres Apostol Parish. So, pasalamatan tala ring media ministers tamu king parokya, uling kayantabe tala kaniti pung coverage ning prosesyun ning Santo Niño this afternoon. Wastu ka ken, Eugene, ila pu ing masipag a mag-cover every event tamu pu kening kekatamung pisamban. And e ye pu kakalingwan i-share ing Facebook Live tamu para pu karing pamilya tamu na ali makadatang ngeni, makapanalbe la pa mu rin pu. Yes, and the Santo Niño, metung ya yan kareng talagang maragul a kapagmasusyan king parokya tamu, ne? At anya, akakit tamu pu ngeni, dakal la ring kekatamung devotees atsu keni. At I think, makasadya ning pabitin, Hazel. Ngeni pu king right side na pu ning kekatamung stage, atin pung pabitin para karing kayanakan. Mag-umpisa ta na pu. One, two, three, go! Viva Santo Niño! Viva Santo Niño! So it's a celebration of childhood today, ne, Hazel? Uling ding kekatamung anak, ilang didinan tamung pansin in this celebration of the Feast of the Santo Niño this afternoon. Anya pin na uling ing Niño Jesus, lalapit ta la kaya ring kekatamung anak as kalupa na nitang meramdam king gospel for this afternoon, ne pu? Anya, mayap a oras karing anak a atsu ngeni keti, at dakal a dakal a salamat kareng pung sablang pesitagun ngening kagatpanapunan. Tutu ka ken, Eugene, and pasalamat tamu pu king meg-sponsor pu king kekatamung pabitin. Panimunan da pu ding banal a ina ampo pu i Mr. Nazer Macapagal. Dakal pung salamat. At balu mu, Eugene, pag Santo Niño, excited ku rin akit ding anak na makapiblas pang Santo Niño, ampo ding kekatamung angel. Anya pin, it's a tradition mu naman, susundu tamung babiayan ining pamamiblas karing anak antimong Santo Niño. Ban kanita ila man, as they grow, akwa da ing values ning Santo Niño, humble, ne pu, malapit king Ginu, maganaka. Anya pin, nakasanting ining tradition of dressing up like the Santo Niño and the angels ngening kapagmasusyan ning kafiesta ning Santo Niño. Pilan na mu pung minutu, magumpisa ta na pu king kekatamung prosesyun. Makisabi kami pu kareni pung tau king arap stage na matras tamu pung bagya, uling later on pu, pota pung linub la ring kekatamung imahen, dumurut la pu keni king kekatamung harap stage. Dakal pung salamat. So ding karosa, atsu na la pu, maka-viewing la ngeni keni king street na pu ning Pescadores, ining main street nung nukarin ya ing arku ning Pescadores, ita pung dalan a ita, itang stretch a ita, atsu la ngan karin deng images ning Santo Niño, abanggit mu pin nandin, 66 images, ne? So, lungub la pu kanyan keni king main gate ning kekatamung patsu, and afterwards, tuknang la pu kening arapan na ning stage, sundu la pung lumakad, lumwal la kening gate, arapan na pu ning Saint Andrew's, ne? And paganaka tamu na sana makatuki tamung maglakad king prosesyun, makiabe king prosesyun, ne? Uling it's a journey. Metung a pamaglakbe a kayabe ning Santo Niño, and later on, akit tamu sa kinahaba-haba man nang prosesyun, sa simbahan dinang tuloy, muli tamu ngan king Apung Ginu kaybat na ning prosesyun. Tutu ka ken, Eugene. At sana pu, umpisan taya pu ing prosesyun at arian taya pu ing kekatamung prosesyun para na din pung saup karing kekatamung imahen. And we have a lot of visitors, banda, musikus, ati-atihan, ne, na dinating kung ikit keta ing mahiganggas ning Santa Ana, I think atsu la keni mu naman. So, it's really a festive celebration in honor of the Señor Santo Niño ngening gatpanapun. At karing pung ali makatuki king kekatamung prosesyun, pwede yu pung sabian karing pamilya yu na manalbe la pu king karelang bale-bale, banta pu akit da la ring kekatamung imahen. Once again, malaus kayu pu king 44th Santo Niño Festival king kekatamung parokya nang San Andres, keti king balen Candaba. Katapusan ning kekatamung prosesyun, atin pung magharana kekatamu ngening aldo ning kapiestahan ning Santo Niño. Palakpakan taya pu ing member na pu ning Andrew Sanctus Chorus, i Daniel. Pasibayu pu, palakpakan taya pu ing kekatamung magharana ngening aldo, bayu taya pu umpisan ing kekatamung Santo Niño, malugud ming santo, patron ding anak at makatwa, mipuri't misamban ya ing lagyu na, tumula tamu at magsaya, ing santunan yu ing kapayapan, ing lugud na ning ipagmidlalang. Lumapit tamu, pugayan taya, pakandungan ning Dios a mayupaya. Ing pusu tamu, kekatang dewa, inaun tamu ngan keya. Ing kekatamung Dios, anak ning manatid, kekami pa ing buris kaya. Pagdasal tamu at salpantaya, uling ing Dios malugud ya. Manalig tamu, anyang anak mandit, e kami pa ing buris kaya. O Santo Niño, malugud ming santo, patron ding anak at makatwa, mipuri't misamban ya ing lagyu na, tumula tamu at magsaya. Kung paintunan yu ing kapayapan, ing lugud na ning ipagmidlalang. Lumapit tamu, pugayan taya, pakandungan king Dios a mayupaya. Nune tang tumirok, ampon ang magkanta, king Dios a malugud. Ing kekatang aklis, pusu misasabik, saksi tayang banua sulip. Ing ligaya at lukman, ing yatu kabilyan, O Santo Niño, paslang ka. O Santo Niño, O Santo Niño, ligaya at bie mi ngan amilalang. O Santo Niño, O Santo Niño, ligaya at bie mi ngan amilalang. Palakpakan taya pu ulit i Daniel para pu king harana na bayu taya pu umpisan ing kekatamung prosesyun. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Malaus kayu pu kaniting kapagmasusyan ning prosesyun ning Santo Niño kaniting aldo kapiestahan a parangal kaya. Para king pamagmula ning kekatamung prosesyun, muna ya pu ing PNP Mobile Patrol, tuki la pu ding seryales king pamanimuna da ring Knights of Blessed Sacrament, kaybat ring Children of Mary Immaculate. Makisabi tamu pu kareni pung tau atyu king arap stage na matras tamu pung bagya uling magumpisa ta na pung ausan ring kekatamung imahen para pu king bendisyun. Sagrada Familia, ing banal a familia ning Nazaret, di Jesus, Maria at Jose, yang mayap a alimbawa da ring sablang familia. Ing Dios, birian nang mikafamilia ya ing keyang Anak keti yatu, ban abitasa tamu ing ulaga at sintingan ning kekatamung sariling familia. Kapamilatan ning Sagrada Familia, mipabanalan at mipasiknangan la sana ding anggang familia king kekatamung parokya. Iting imahen atyu ya king pamaningat dari Sister Esi Gatbunton, Familia de la Cruz, Balagtas, Dabu, Alfonso Nepomuceno. Banal a familia nang Jesus, Maria at Jose, pabanalan yo ring pamilya mi. Pasibayu pu ing imahen ning Sagrada Familia. Iting imahen atyu ya king pamaningat dari Sister Esi Gatbunton, Familia de la Cruz, Balagtas, Dabu, Alfonso Nepomuceno. Kareta pung bisa nang tuki king imahen ning Sagrada Familia, magsilbi tamu pung taluki kagulutan ning karelang karosa. San Jose con Niño Jesus. I San Jose, ya ing tatang nang talaiwi ning Ginung Jesus keti king yatu. Ya ing mayap a pialimbawanan da ring tatang. Kapamilatan nang San Jose, mipanuanan la sana ring sablang tatang, ban lalu dong lingapan ding karelang anak at asawa. Iting imahen atyu ya king pamaningat da ring pamilyang Sanguyo at Pamintuan. San Jose, tatang nang talaiwi ning Niño Jesus, ipanalangin mu kami. Santo Niño de Espiritu Santo. Ing imahen ning Santo Niño a tatalan pati-pati, sisimbulu ning Banal a Espiritu. Iti ya ing pekakilalang simbulu ning Banal a Espiritu a milarawan king Banal a Kasulatan, antimo inyang mebinyag ya i Jesus. Iti sisimbulu ya naman king kayausan king kabanalan. Iting imahen atyu ya king pamaningat nang Brother Nazer Macapagal at ing keyang familia. Santo Niño de Espiritu Santo, pakiramdaman mu kami. Santo Niño, Hijo de San Jose. King malalam nang lugud at kapanupayan a pepakit nang San Jose king pamiparangal na king Niño Jesus, antimong kayang tatang a talaiwi, meyakit ya ing kaganapan ning bie kayanakan nang Jesus. Iting imahen atyu ya king pamaningat nang Brother Jerwin Lapuz at keyang familia. Santo Niño, Hijo de San Jose, pakiramdaman mu kami. Divino Infancia del Niño Jesus. Ing imahen ning Divino Infancia o ing banal a pangayanak, minuna yang mikiabe king prosesyun inyang 2023. Iting imahen, miyuma neng paganaka ing banal a pangayanak nang Jesus. Iting imahen atyu ya king pamaningat ning familia Constantino ampon familia Manabat. Divino Infancia del Niño Jesus, pakiramdaman mu kami. Santo Niño de Purificacion y Candelaria. Iting imahen ning Santo Niño, minuna yang linwal inyang 2020. Meyangu ya king kuwentu ning pangadaun ning Niño Jesus king templo, a mayayakit king Ebanghelyo nang San Lucas. Dela de Jerusalem ding pengari na i Jesus, kambe ning karelang dadalan a ayin a pati-pati, at keti ya naman mipasyag i Jesus anting sulu ning yatu, a yapin naman ing sisimbulu ning kandila. Iting imahen atiu ya king pamaningat nang Brother Kyle Rashid Basa at ing keyang familia. Santo Niño de Purificacion y Candelaria, pakiramdaman mu kami. Niño Jesus con San Juanito. Ing imahen ning Santo Niño con San Juan Bautista, minuna yang mikiabe inyang 2023. Iting imahen, meyangu ya king pangabinyag ning Ginu. Paganakan na niting imahen ing kababan a lub nang Jesus a memintu king kaburian ning Ibpa. Anti mu rin ing kababan a lub nang San Juan Bautista a migsadya para king pamanyatang nang Jesus. Iting imahen atiu ya king pamaningat nang Brother Cleo Manarang at ing keyang familia. Ginung Jesus a bininyag nang San Juan Bautista, pakiramdaman mu kami. Divino Niño Jesus de Perdido. Iting imahen meyangu ya king kuwentu ning pangalilin at pangayakit ning Niño Jesus king templo. Meyakit ya king templo ning Jerusalem a kasabi ring mangabiasa king batas, at pisasabian da ing bage-bage tungkul king Ibpa nang atsu banua. Keti na paganaka, a bista man king kayanakan na, misasadya ne para king kayang misyun. Iting imahen atiu ya king pamaningat nang Brother Joseph Ryan Sarmiento at ing keyang familia. Divino Niño Jesus de Perdido, pakiramdaman mu kami. Santo Niño El Redentor. Iting imahen paganakan ne king i Jesus ya ing talapanatbus ning yatu, pauli na ning misyun ning pamagligtas a gimpanan na keti king yatu. King Bayung Tipan, ing kayang pangaredentor o talapanatbus, penamdaman da ring tau, kapamilatan ning pangapatawad da ring kasalanan at katimawan ibat king pangayalipan. Iting imahen atiu ya king pamaningat nang Brother Joshua Carluen at Adoracion Suba at ing keyang familia. Santo Niño El Redentor, pakiramdaman mu kami. Santo Niño El Nazareno. Ing imahen ning Santo Niño El Nazareno, minuna yang mikiabe inyang 2018. Iting imahen, meyangu ya king larawan ning Jesus Nazareno, a mamusan king kayang krus, papunta king Kalbaryo, a tune mu namang bantug king bansang Pilipinas. Iting imahen atiu ya king pamaningat da ri Brother Eli Melix Josh at Andre John Vinuya Apostol at ding karelang familia. Santo Niño El Nazareno, pakiramdaman mu kami. Santo Niño El Salvator Mundi. Ring familia nang Josefina Lugtu, minuna lang mikiabe king kofradia inyang 1996. Megumpisa king ausan a Marian Santo Niño, a kasalukuyang makapatenti na king matuang bale da ring familiang De La Cruz Lugtu ning Barangay Pescadores, angga king migawa ya ing Santo Niño El Salvator Mundi ning meyangu bieng i Mang Gloria Aguilar. Menibatan king inspirasyun ning obra maestra nang Leonardo da Vinci, ing Salvator Mundi, mangabaldugan yang talapagligtas ning yatu. Mekilala ya naman iting Santo Niño a makasulid kule asul a kikilala king kayang kaligayan. Santo Niño El Salvator Mundi, pakiramdaman mu kami. Santo Niño de Resurreccion. Ing imahen ning Anak a Jesus, a maglarawan king kayang paintungulan anting Kristong mipasubli yang mebie. Iting larawan, paganakan na kekatamu ing maging misyun nang Jesus keti yatu, a magligtas karing kekatamung kasalanan, king kapamilatan ning kayang pangasubling mebie. Iting imahen atyu ya king pamaningat nang Brother Juanito Pelayo at ing keyang familia. Santo Niño de Resurreccion, pakiramdaman mu kami. Pabie tamu ing mayap a oras king karelang muse a kayabe na ning imahen ning Santo Niño de Resurreccion. Pasibayu pu, agkatan tala ring sabla a makisanmetung tamung lumakad kaniting prosesyun. Santo Niño, el pan de vida eterna. Ing tinape, metung yang waga ning makaligtas nang kalam ning Dios king tau. King Banal a Kasulatan, sinabi nang Jesus a ya ing tinape ning bie, at nung ninuman ing mangan kaniting tinape, e ne dumanup pasibayu. Iting imahen, paganakan na a sukat tamung kilalanan at pakikitan i Jesus king Banal a Eukaristia, a panibatan ning makakabsi ampon makaligtas a kalam ning Dios. Iting imahen atyu ya king pamaningat nang Brother Alfred de los Santos at ing keyang familia. Santo Niño, el pan de vida eterna, pakiramdaman mu kami. Santo Niño, el buen pastor, ing imahen ning Anak a Jesus, a milalarawan antimong mayap a pastul. Ing alang anggang pastul a makasadyang midaun king sarili nang bie para karing kayang tupa, uling e na la paburen mikawani at milaut keya ring talatuki na. Iting imahen atyu ya king pamaningat nang Brother Jonathan Mercado at ing keyang pamilya. Santo Niño, el buen pastor, pakiramdaman mu kami. Santo Niño, el Rey, ing Anak a Jesus, ari ning meto sikluban. King kayang kayanakan, mipasiag neng maging ari at Mesias ning yatu. Iti meyakit ya karing ula da ring propeta. Magari ya naman sana karing bie tamu manggaman kapilan. Iting imahen atyu ya king pamaningat nang Brother Brian Dion Landayan at ing keyang familia. Santo Niño, el Rey, pakiramdaman mu kami. Santo Niño del Santisimo Sacramento. Iting imahen ning Niño Jesus, tatalnan ne ing Santisimo Sacramento, sisimbulu king kayang kabanal-banalan a katawan. Minuna yang mikiabe ing imahen king kofradia inyang 2022. Paganakan na niti ing palabungan tamu sana ing debosyon tamu king banal a misa. Iting imahen atyu ya king pamaningat ning familia Parungao Gonzales. Santo Niño del Santisimo Sacramento, pakiramdaman mu kami. Divino Niño Jesus. Ing imahen ning Divino Niño Jesus, sisimbulu ne ing lugud at pakalulung manibatan mung bukud king Dios. Kawangis da ring karaniwan a anak, ing Niño Jesus, tuturu na kekatamu ing manatili ta sang mababalub at e mapagmatas, biasang mamatawad at lulugud. Iting imahen, primeru yang linwal inyang 2020. Iting imahen atyu ya king pamaningat ning familia Timbol Salak. Divino Niño Jesus, pakiramdaman mu kami. Pauli na pu ning e ya milub keni king main gate, dinaglus ne pu ketang dalan arapan na pu ning kekatamung patio, at daretsu ya pu keni king dalan papunta king Saint Andrews. Sagrado Corazon del Niño Jesus. Ing imahen ning Sagrado Corazon del Niño Jesus, minuna yang mikiabe inyang 2018. Iting imahen, papakit ne ing Sagradung Pusu nang Jesus. Malalam ing debosyon tamung Pilipinu king pusu nang Jesus. Anya pin tatagulaling taya ing kekatamung bansa at balen, antimurin ing mabilug tang bie king kabanal-banalan nang pusu. Iting ima- Palakpakan tala mu naman pu ring escort at muse ning Sagrado Corazon del Niño Jesus, i Angel Lacanilao Clemente ning Barangay Santo Rosario at Roberto Manarang Jr. ning Gulap, Candaba. Iting imahen atyu ya king pamaningat nang Brother Ivan Pelayo at keyang familia. Sagrado Corazon del Niño Jesus, pakiramdaman mu kami. Santo Niño de Mag-aaral. Ing Santo Niño de Mag-aaral, metung yang titulu a orihinal king kekatamung parokya. Minuna yang mikiabe inyang 2011 king pamanimuna da ring Parish Youth Ministry. Iting imahen ning Santo Niño anting magaral a anak, paganakan na ing ulaga ning edukasyun. Mananu na sanang kapamilatan niting imahen, mas lalu lang magpursigi king pamagaral ding anak, ban apakiabutan da ing karelang tagimpan king bie. Iting titulu, binye neng Reverend Father Roger Yambao. Palakpakan tala mu naman pu ring muse a makatuki king Santo Niño de Mag-aaral, Ashley Janery David ning Barangay Paralaya, at i Yurish Ken Saturnino V. Cuerpo ning Barangay Pangkalara. Iting imahen atyu ya king pamaningat ning Parish Youth Ministry at ding pangunakan ning meangu bie, Esther Pelayo. Santo Niño de Mag-aaral, pakiramdaman mu kami. Santo Niño de las Islas Filipinas. Ing imahen ning Niño Jesus a tatalan yatu, a nung nukarin makagulis yang malino ing mapa ning kekatamung bansa. Makaimalan ya namang makigayak kawayan, sampagita ampon anahaw. Kikilalanan na niti ing malalam a kaugnayan ning kekatamung kultura ampon kasalpantayanan, at ing pamangilala king bansa tamu antimong cradle of Christianity o kuna ning Kristianismu king Asia. Iting imahen atyu ya king pamaningat nang Brother Daniel Sanguyo at keyang familia. Santo Niño de las Islas Filipinas, pakiramdaman mu kami. Santo Niño de Candaba, Vida Prospera. Ing Santo Niño de Candaba, Vida Prospera, minuna yang mikiabe inyang 2018. Iting imahen, pawaga na ing sablang mayap a kalam a manibatan king Dios. Antimurin, paganakan na kekatamu ing sukat tamung mibiebie, mitmung kapanayan ampon lugud para king metung a masaplalang bie. Iting imahen atyu ya king pamaningat da ring miasawang Amador at Lydia Sanggalang at ding karelang anak, Hilaria Sanggalang Castor, Mary Jane Sanggalang Badua, Mary Grace Sanggalang Medina, Mary Ann Sanggalang Mangilit, Mark Anthony Sanggalang, Michael Sanggalang, Michelle Sanggalang Reyes at ding karelang familia. Santo Niño de Candaba, Vida Prospera, pakiramdaman mu kami. Santo Niño de Cebu at Santo Niño de Buena Salud. Ing Santo Niño de Cebu makaugne ya king kasalesayan ning Kristianismu keti Pilipinas. Iti ya pin ing mumunang diling larawan nang Kristo a ikit ding kekatamung pipumpunan. Inyang ikit de ring katutubung Pilipinu iting imahen, meyagyag lang kaulan ing Kristianismu. Iting imahen a ibat pa mismu king Cebu, minuna yang mikiabe inyang 2017. Kayabe mu naman kaniting karosa ing imahen ning Santo Niño de Buena Salud, a mangabaldugang banal a anak ning mayap a kabulasan o mayap a kalusugan. Deting imahen atyu la king pamaningat nang Brother Ambet Sagum, Sister Irene Sagum at ing keyang familia. Santo Niño de Cebu, de Buena Salud, pakiramdaman mu kami. Santo Niño de Gala ning Gulap, ing anak a Jesus a mengaring lilibut o magpalimus king dalan. Tatalakaran na niting imahen ing kababan da ring kekatamung malukang kapatad a karaniwang mayayakit karing dalan, uling karela man busal ning masakit a kabilyan, mayayakit ya ing lupa nang Jesus. Iting imahen atyu ya king pamaningat nang Sister Perlita de la Rosa at ing keyang familia. Santo Niño de Gala ning Gulap, pakiramdaman mu kami. Santo Niño de Atocha, lalarawan ne ing banal a anak a maglakbe karing sagradung lugal, a nung nu makikilala ya king susulud nang kupya at makakapang sapak batu a makagayak a mangasanting at masalang makahulmang kabibi, kalupa ning kapa nang Santiago Apostol. Sasagisag na niti ing tetagan at kapanayan. Tatalnan ya naman ing basket a maglaman rosas, pamangan at aliwa pa. Iting imahen atyu ya king pamaningat nang Brother Ernest Kapulong at ing keyang familia. Santo Niño de Atocha, pakiramdaman mu kami. Santo Niño el Pescador. Iting imahen ning anak a Jesus a manasan, minuna yang mikiabe inyang 2016, king pamanantabe nang Reverend Father Greg Vega. Pekilala ne iti antimong talasaup da ring manasan king balen tamu. Ing balen ning Candaba, makikilala ya naman anting masaplalang panibatan da ring asan. Iting imahen atyu ya king pamaningat ning familia de Jesus at Miranda. Santo Niño el Pescador, pakiramdaman mu kami. Santo Niño de Bukas Palad. Minuna yang mikiabe inyang 2005 antimong Santo Niño a panibatan da ring dakal a grasya. At inyang 2013 anggana king kasalukuyan, makikilala ya king titulung Santo Niño de Bukas Palad. Antimong panagkat king makabuklat a palad a pamagdake karing aliwa, king grasyang tatanggapan ibat king Dios, lalu na karing kayanakan at karing lakwas a mangailangan. Iting imahen atyu ya king pamaningat nang Sister Rufina Sagum at ding bibilug king grupung Banal na Ina. Santo Niño de Bukas Palad, pakiramdaman mu kami. Santo Niño Dormido, ing matudtud a anak a Jesus, babie ne ing paganaka ning pamagpainawa, busal da ring dakal a lilingunan king bie, at antimurin ing ulaga ning pamaninap, pamaninap karing dakal a planu ning Dios king bie ning tau. Iting imahen atyu ya king pamaningat nang Brother Danmar, Sister Julian at Brother William de la Peña at karelang familia. Santo Niño Dormido, pakiramdaman mu kami. Paganaka pu karing sabla, sinupan tamu ring basura tamu pung dadalan, at e tamu pu sana mangalat king patio ning kekatamung pisamban. Santo Niño de Magsasaka, ing imahen ning Niño Jesus a tatalan pale at milun, tatalakaran na la ring ortelanu ning balen, lalu na keti king balen Candaba. Babie na ing paganaka king ulaga ning kabiayan da ring memalen. Iting imahen atyu ya king pamaningat nang Sister Maring Basa at ding bibilug king grupung Samahang Santo Niño de Magsasaka. Santo Niño de Magsasaka, pakiramdaman mu kami. E tala pa mu pu kukunan ring gayak da ring karosa. Makisabi ke pung mayap, e tamu pu kukua karing gayak da ring karosa. Magumpisa ya pa mu pu ing kekatamung prosesyun. Paburen tala pa mu pung lumakad ding imahen. Santo Niño de Candaba, ing imahen megawa ya inyang 1986 ning metung a bantug a eskultor king Macabebe. Uli ning dakal a pangadi da ring Candabeños a mipakibatan, inaus deng Santo Niño de Candaba, kilub ning migit 30 banua, ing buak a kayang gagamitan ibat ya king tutung buak ning metung a tau a inampang ning metung a negosyante ibat king Barangay San Agustin. Atin ya namang buak a gagamitan a inampang ning metung a mipasar a lisensyadung maestra ibat king Barangay Pasig. Iting imahen atyu ya king pamaningat nang Sister Catalina Pelayo Mangilid, Brother Robert Maño at ding bibilug king grupung Samahang Santo Niño de Candaba. Makatuki la naman ngeni king imahen ring talasuyu na ibat karing balen ning Candaba, San Luis, Santa Ana, Arayat, Tondo king Manila at ibat karing bansang Saudi at Amerika. Santo Niño de Candaba, pakiramdaman mu kami. Pasibayu pu, e tala pa mu pu kukunan ding gayak da ring karu. Panayan tamu pung mayari ing prosesyun, lalu na pu karetang gayak a pamangan at candy. Panayan tala pung mayari ing prosesyun. Dirinan talang mayap a oras dening grupung areni, dening Samahang Santo Niño de Candaba. Viva Santo Niño! Viva Santo Niño! Metung la karing dakal a kapulungan a dinatang kening prosesyun, deni pung grupung areni ning Samahang Santo Niño de Candaba. Viva Santo Niño! Santo Niño del Buen Suceso, banuang 2019, mikalub ne ning metung a kakaluguran iting Santo Niño, uling ding miasawang bangit e la mikayanak, e melambat mipagkaluban la ring anak a babai, manimbat inyang mikiabe ya iting Santo Niño king limbun. Ing Santo Niño del Buen Suceso, meyangu ya king Nuestra Señora del Buen Suceso ning syudad ning Parañaque. Iti, mangabaldugan yang masanting a kapalyarian, kalupa ning milyari karing miasawang manyese keya. Iting imahen atyu ya king pamaningat ning familia Barredo at Bangit. Santo Niño del Buen Suceso, pakiramdaman mu kami. Santo Niño del Pronto Socorro y Ayuda. Iting imahen melimus ya inyang 2020. Ing kayang titulu, meyangu ya king Our Mother of Perpetual Help, o ing Indu ning Alang Anggang Saup. Meyaus yang y ayuda, pauli ning pakibat at kasaupan ning Ginu, a babie na karing miyayaliwang kasakitan a daralanan da ring tau. Paganaka na naman niti ing kayausan, ban parating makasadyang sumaup karing kapatad tamung mangailangan. Iting imahen atyu ya king pamaningat nang Brother Chris Jerome Kabigting Pelayo at ing keyang familia. Santo Niño del Pronto Socorro y Ayuda, pakiramdaman mu kami. Santo Niño de Esperanza. Ing imahen tatalnan ne ing angkla a sisimbulu karing taung atyu king dayat malat, kabilang na retang magobrang makikaugnayan kaniti at retang maglakbe king danuman. Ing kabaldugan ning esperanza, apin ing kapanayan. Ing Ginung Jesus, yang bukud a kapanayan, lalu na karing penandit a masikan ing alun king dayat malat ning bie, at madalumdum ing daklat a daralanan. Iting imahen atyu ya king pamaningat da ri Sister Rosita Punzalan Mejia at Brother Benjamin Yabot Mejia, kayantabe di Brother Mark Bondi Mejia at ding karelang familia. Santo Niño de Esperanza, pakiramdaman mu kami. Santo Niño del Mayor Dolor. Iting imahen, minuna yang mikiabe inyang 2023. Meyangu ya iti king titulu nang Maria a Santisima Madre del Mayor Dolor, a nung nukarin papakit na keti ing pamigunam at pamanangis nang Jesus king makasadyang kasakitan a kayang danasan. King kayang pamanangis, paganaka na kekatamu ing kinaul na katamu at tinggap. Iting imahen atyu ya king pamaningat nang Brother Norven Sanguyo Pelayo at ing keyang familia. Santo Niño del Mayor Dolor, pakiramdaman mu kami. Santo Niño del Santo Rosario de Manaoag. Minuna yang linwal inyang 2020. Iti meyangu ya king titulu ning Virgen king Manaoag, Pangasinan. Ing imahen, sisimbulu ne ing malalam a pamagdebosyon king banal a Santo Rosario, a tatalnan na naman mismu ning imahen. Iting imahen atyu ya king pamaningat nang Brother Maria Bella Gulapa at ing keyang familia. Santo Niño del Santo Rosario de Manaoag, pakiramdaman mu kami. Santo Niño del Santo Rosario de Fatima. King kauling pamipatilip ning Nuan a Virgen Maria king Fatima, Portugal, meganap ya ing Miracle of the Dancing Sun, o ing pamangimut na ning aldo, antimong teterak ya iti. King panahun a ita, pepakit ya naman ing Niño Jesus karela, kambe nang San Jose. Iting imahen, minuna yang mikiabe inyang 2023. Iting imahen atyu ya king pamaningat nang Sister Josefina Gumabon at ing keyang familia. Santo Niño del Santo Rosario de Fatima, pakiramdaman mu kami. Santo Niño del Santo Rosario de Pompeii. Iting imahen, meyangu ya king titulu nang Maria a Nuan a Virgen ning Santo Rosario ning Pompeii king Italia. Mayayakit kaniting larawan ing anak a Jesus a magdala yang rosaryo. Nung nu kayabe ne ning Virgen, pepakit la kari Santo Domingo de Guzman at Santa Catalina ning Siena. Minuna yang linwal iting imahen inyang 2022. Iting imahen atyu ya king pamaningat ning pamilyang Yabut at pamintuan. Santo Niño del Santo Rosario de Pompeii, pakiramdaman mu kami. Santo Niño de la Salvacion. Ing imahen meyangu ya king titulu ning Nuan a Virgen a Nuestra Señora de la Salvacion a patulunan da king Joroan, Tiwi, Albay. Ing imahen tatalnan ne ing krus a sisimbulu king salbasyon o kaligtasan a babie sikanan karing balang metung kekatamu. Iting imahen atyu ya king pamaningat nang Brother Zairil Aga at ing keyang familia. Santo Niño de la Salvacion, pakiramdaman mu kami. Santo Niño de los Angeles. Banuang 2020 inyang miyabe ya iting imahen. Limusan ne ning metung a anak a maranun miyanad king pamagsantu. Tinipun na la ding apamasku na para apagawa ne iti, antimurin king saup da ring kayang pengari. Ing imahen, meyangu ya king titulu ning Virgen, ing Reyna da ring Angeles, a magpiesta balang Agosto. Iting imahen atyu ya king pamaningat ning pekaanak a kamarero, i Brother Alcris Alison de la Peña at ring keyang familia. Santo Niño de los Angeles, pakiramdaman mu kami. Santo Niño del Pilar. Ing anak a Jesus a kikilikan ning Nuan a Virgen Maria, king titulu nang Nuestra Señora del Pilar, inyang pepakit ya kang Apostol Santiago, ban pasiknangan ne king pamanyundu na king misyun na, antimong talapanaral. Iting debosyon mekilala ya king bansang Espanya. Iting imahen atyu ya king pamaningat nang Brother Niño Magat. Santo Niño del Pilar, pakiramdaman mu kami. Santo Niño Peregrino, iting imahen meyangu ya king titulu ning Virgen a Nuestra Señora de la Inmaculada de Peregrina. Mekilala ya iti king Pilipinas manibat 1731 a makadamba na king lele ning parokya ning Nuan a Virgen ning Loreto king Manila. Ing imahen, sisimbulu ne ing anak a Jesus a atsu king sepupunan nang Maria, inyang miglakbe ya papunta king bisa nang i Elizabeth. Iti malalawe ya antimong mumunang diling peregrinasyon. Iting imahen atsu ya king pamaningat nang Brother Richard Sanggalang at ing keyang familia. Santo Niño Peregrino, pakiramdaman mu kami. Santo Niño Rex de los Mártires, ing ari da ring sablang martir. Banuang 2018, inyang miyabe ya ing imahen. Meyangu ya iting titulu king metung karing pitung lungkut ning Virgen Maria. Makasake ya naman pu kaniting karosa ing Santo Niño de Pampang, a sese na pu ning kekatamung kura paroko, i Reverend Father Jojo Franco, a meyangu pu king Santo Niño de Pampang ning Syudad ning Angeles. Iting imahen atsu ya king pamaningat dari Brother Miguelito Changcoco at Brother Iki Igata at ing karelang familia. Santo Niño Rex de los Mártires, pakiramdaman mu kami. Santo Niño de Paloma, ing imahen minuna yang mikiabe inyang 2019. Tatalnan ning pati-pati a sisimbulu king paninasan a kapayapan king yatu. Meyangu ya naman king titulu nang Jesus king Banal a Kasulatan a Prinsipi ning Kapayapan. Iting imahen atsu ya king pamaningat nang Brother Junjun Culala at ing keyang familia. Santo Niño de Paloma, pakiramdaman mu kami. Santo Niño de la Consolacion y Correa. Meyangu ya king titulu ning Virgen Maria a la Consolacion y Correa. Ing Virgen kambe ning anak a Jesus, pepakit ya kang San Agustin at Santa Monica, at binye ne ing matuling a babat. Iti yang penibatan ning kasuyuang Agustino. Iting imahen atsu ya king pamaningat nang Brother Jasper de la Cruz at ing keyang familia. Santo Niño de la Consolacion y Correa, pakiramdaman mu kami. Santo Niño de la Paz, ing larawan minuna yang mikiabe inyang 2019. Meyangu ya king titulu ning Indung Virgen Maria a Nuestra Señora de la Paz, a mangabaldugang kapayapan. Iting imahen atsu ya king pamaningat da ring familiang Estacio, Pelayo at Cuellar. Santo Niño de la Paz, pakiramdaman mu kami. Makisabi ke pung mayap, e tala pu kakayan ding karosa, e tala pu sasagmitan ding gayak da ring karosa, lalu na pu ring candy. Santo Niño de la Merced. Ing imahen megawa ya king pamanimuna nang Reverend Father Greg Vega king kapagmasusyan ning Jubilee of Mercy inyang 2016, dapot minuna yang linwal inyang 2018. Ya mu naman ing anak a Jesus a kikilikan ning Virgen Maria a Nuestra Señora de la Merced a patrona king bahay pari keti Candaba. Iting imahen atsu ya king pamaningat nang Brother Manny Roldan at ing keyang familia. Santo Niño de la Merced, pakiramdaman mu kami. Santo Niño de Caridad. Ing larawan minuna yang mikiabe inyang 2020. Iti meyangu ya king titulu ning Indung Virgen Maria a Nuestra Señora de Caridad a mangabaldugang lugud at ganaka. Iting imahen atsu ya king pamaningat ding familia Manalastas at Macapagal. Santo Niño de Caridad, pakiramdaman mu kami. Pasibayu ku, makisabi ke pung mayap, e tala pa mu pu lalako gayak ding karosa, paburen tala pung makauli at makapagbalik keti king kekatamung pisamban. Santo Niño del Carmen. Ing imahen meyangu ya king mal a larawan ning Virgen ning del Carmen, ing Virgen a megmilagru at migpakit king bunduk ning Carmelo, at mekilala king tatalnan nang kalmin o eskapularyo. Iting imahen atyu ya king pamaningat nang Brother Gio de la Cruz at keyang familia. Santo Niño del Carmen, pakiramdaman mu kami. Santo Niño de Alegria. Ing imahen minuna yang mikiabe inyang 2023. Iting imahen paganakan na kekatamu a king Dios taya apantun at akit ing tune at alang anggang tula. Ing alegria, mangabaldugan yang tula. Iting imahen atyu ya king pamaningat nang Brother Adrian Gomez at ning keyang familia. Santo Niño de Alegria, pakiramdaman mu kami. Santo Niño de la Luz. Ing imahen minuna yang mikiabe inyang 2020. Ing kayang titulu meyangu ya king titulu ning Virgen a Nuestra Señora de la Luz. Ing luz, mangabaldugan yang sala. Aslagan na katamu sana pusu ning Niño Jesus, ban e tamu malili king dalan ning bie. Magi ya sanang sala, ban lalu pang lablab ing kekatamung bie kasalpantayanan. Iting imahen atyu ya king pamaningat nang Brother Miller Garcia at ing keyang familia. Santo Niño de la Luz, pakiramdaman mu kami. Santo Niño de los Desamparados. Ing imahen minuna yang mikiabe inyang 2013. Iting imahen meyangu ya king titulu ning Virgen a Nuestra Señora de los Desamparados de Marikina. Ing amanung desamparados, mangabaldugan yang alang manampun o alang lilingap. Inya iting imahen, megi yang inspirasyun karing dakal, ban maging malingap karing kaparang tau. Iting imahen atyu ya king pamaningat nang Brother George Sibug at ing keyang familia. Santo Niño de los Desamparados, pakiramdaman mu kami. Mayap a oras karing banda a katuki na ning Santo Niño de los Desamparados at ding karelang Knights of the Blessed Sacrament. Santo Niño de Padua. Ing imahen minuna yang mikiabe inyang 2018. Iting imahen meyangu ya king tradisyun a ing anak a Jesus pepakit ya't pepakilig king metung a bantug a santung i San Antonio de Padua. Iting imahen atyu ya king pamaningat nang Brother Christine Lumbang at ing keyang familia. Santo Niño de Padua, pakiramdaman mu kami. Santo Niño de Labrador. Ing imahen minuna yang mikiabe inyang 2018. Meyangu ya king metung a santung pialimbawanan king kabanalan, kababan lub at mapanyaup karing kaparang tau, i San Isidro Labrador, ing patulunan ding ortelanu. Iting imahen ning magobrang anak a Jesus, paganakan na kekatamu a kawangis nang San Isidro, sukat tamung mibiebie mitmung kababan, at magobrang makidangalan at malinis a paralan king asikan ning Dios. Iting imahen atyu ya king pamaningat nang Brother Francis Lloyd Reyes Tumang at ing keyang familia. Santo Niño de Labrador, pakiramdaman mu kami. E taya pu kakalagan gayak ing karosa, ne pu. Panayan tala pung miyuli. Santo Niño de Praga ning Familia de la Cruz. Megumpisa yang mikiabe inyang 2017. Melimus ya iting imahen pauli na ning debosyon Dari Nadine Kay at Neil Cedric de la Cruz a mag-asma, king grasya, lugud at kasaupan ning Santo Niño de Praga, malagad na lang susumpung ing karelang asma. Iting imahen atyu ya king pamaningat dari Nadine Kay, Neil Cedric at familia Manarang at de la Cruz. Santo Niño de Praga, pakiramdaman mu kami. Santo Niño de Praga ning familia Reyes. Linaganap ya ing debosyun king titulu ning Anak a Jesus a de Praga king mabilug a yatu, uli da ring dakal a patutu da ring tau king milagrosung pamagpakayap a grasyang tinggap da pauli ning pamangadi at pamanyawad nang kasaupan kaniting Santo Niño. Iting imahen, migit a 22 banua neng atsu king pamaningat da ring familia ning mangubie Nicasio at Felisa Reyes. Santo Niño de Praga, pakiramdaman mu kami. Makisabi ke pung mayap, e tala pu kakalagan karu, kakalagan gayak ding karu, ne pu. E na pu buri ning Santo Niño ing makanyan. Iko pung banda ken, daramdaman yu ke pu. Daramdaman yu ke pu. Iko pung banda ken, daramdaman yu ke pu. Makisabi kami, ali kayu pa mu kukua. Daramdaman yu kami. Daramdaman yu kami. Ha? O bat makisabi ke pu nandin kekayu, o bat e yu ke pakiramdaman? Nanan yu ngan ren, o bat e ko sapak na kayu, o? Kabaldugan ning debosyun, ne pu. Ali ya pu tune debosyun ing anti kaninting pamanugali. Santo Niño de Praga ning familia Manapul. Ing imahen alimus de ring familia Manapul king metung a talyeres king Tayuman king Menila inyang 1998. Iti kikilalanan deng metung a regalung ibat banua a tutu dang pakamalan king mabilug dang familia. Iting imahen ning Santo Niño de Praga atyu ya king pamaningat dari Eleazar at Mimia Manapul at ing karelang familia. Santo Niño de Praga, pakiramdaman mu kami. Santo Niño de Praga ning Makati. Iting imahen a mandatun king Barangay Paralaya, yapin ing imahen a maginasan nang kayalili ning Santo Niño king pisamban ning Tondo king Menila, inyang mawala ya ing orihinal a imahen a atsu karin inyang 1972. Miras ya keti Candaba inyang June 1983, pauli nang Caridad David a kamaganakan da ring pamilyang Guevara. Aldo-aldo, milalakad ya iting imahen at mandatun karing miyayaliwang bale. Kaniti sinulung ing kasalpantayanan at debosyun king Santo Niño, e mu keti Candaba, nune mu rin king Arayat, Santa Ana, San Fernando at Guagua. Iting imahen ning Santo Niño de Praga atyu ya king pamaningat dari Sister Alejandra Guevara at ding bibilug king Samahang Santo Niño de Praga ning Makati. Santo Niño de Praga ning Makati, pakiramdaman mu kami. Santo Niño de Praga ning familia Amurao at Concepcion. Metung a bantug a mensahe ning Anak a Jesus a paniwalang mipasyag king pamagpakit na karin king Praga, king Czech Republic, ila pin deting amanu: Ibie ku ing lunus, ibie ku ing kapayapan, king pamamie mung kagalangan kanaku, kanita ku lalung dagdagan ing kanuanan a babie ku kekayu. Iting imahen ning Santo Niño de Praga atyu ya king pamaningat da ring familia nang Sister Dory at Brother Conrado Amurao at Sister Presi Concepcion at ing karelang familia. Santo Niño de Praga, pakiramdaman mu kami. Santo Niño de Praga ning pamilya Sanggalang. Ing Praga, metung yang bantug a lugal ning peregrinasyun karin king Central Europe, lalu na pauli ning Santo Niño. Karin king orihinal a lugal ning Praga, mipapagmasusyan ya ing piyesta ning Santo Niño balang January 14, at miyuman da ya namang gaganakan kanita ing misteryo ning pamikatawan nang tau ning Anak ning Dios. Makasake mu naman king karosa ing imahen ning Santo Niño de Pandacan, a debosyun king Pandacan king Manila. Iti pung imahen ning Santo Niño de Praga atyu ya king pamaningat nang Sister Aida Sanggalang at ing keyang familia. Santo Niño de Praga, pakiramdaman mu kami. Santo Niño de Praga ning familia Clemente. Iting larawan nilimus neng Catalina Imang Tali Atencio Clemente inyang 1979, ban itagulaling kaniti ing keyang anak a lalaki. Iting larawan, metung ya karing minunang kabilang inyang magumpisa ya pa mu ing Kofradia ning Santo Niño keti king parokya inyang 1980. Iting imahen ning Santo Niño de Praga, migit 43 banua neng atyu king pamanibala ring familia Clemente at Atencio o ring Klatz family. Santo Niño de Praga ning familia Clemente, pakiramdaman mu kami. Santo Niño de Praga ning Candaba ning familia Tonggol, ing festejado. Iting imahen ning Santo Niño de Praga, ya pin ing mipaparangalan king kekatamung parokya, partikular na king bulan ning Enero, nung nu la midadaun ring 9 a aldo pamanalangin king nobenaryo at pamagmasusi king banal a misa. Iti ya naman ing larawan a pupugayan ning kekatamung parokya king pamagmasusi king kapiestan ning Santo Niño balang katlu nang Domingo ning Enero. Iting imahen ning Santo Niño de Praga atyu ya king pamaningat nang Sister Linda Tonggol at ing keyang familia. Santo Niño de Praga, pakiramdaman mu kami. Salamat pu karing kekatamung MDRRMO a makayantabe pu king kekatamung prosesyun ngeni pung kagatpanapunan. At nung magsilbi pu, tuki tamu pu king prosesyun at maglakad tamu pung kayabe da ring imahen ning Santo Niño at kabalik tamu pu keti king pisamban, karin tala pu malyaring tanggapan deni pung gayak a candy at aliwa pang pamangan karing karosa ding imahen ning Santo Niño.